Ngiyabingelela kakhulu bantwana baNkulunkulu umhlaba wonke jikelele, kubo bonke labo labamethembako Simakadze, kubo bonke labamatiko ukuthi uNkulunkulu uyaphila. Eh nginesicelo kubo bonke bantwana baNkulunkulu, nginesicelo nakubo bonke batali namhla sifuna ukukhuleka sikhulekela abantwana bethu. Bantwana bethu labasetikolweni bayahlupheka, bantwana bethu labasetikolweni kufana nekuthi basekudzingisweni ngoba baswela tindzawo tokulala especially bantwana bemantombazane. Kubuhlungu kakhulu bazalwane, kodwa mina ngiyakholwa ukuthi umkhuleko ngeke uhluleke. Umkhuleko wemuntu lonesifiso ekujuleni kwenhlitiyo yakhe angeke uze uhluleke. Uthi uNkulunkulu lapho yena akhona akukho lokungasihlula uthi masingakuye ngubani longamelana nathi angikhethi bala mina ngifuna kukhulekela bonke labanye abantwana bayafisa kubuyela emuva emakhaya njengoba bahlupheka bangayitholi indzawo etikolweni abayitholi indzawo yokulala balala phansi kwetihlahla balala emigwaqeni labanye baze bangcono labo labalala emahholeni ngoba baseyifu kuvalwa neminyango kodwa laba labalala emgwaqeni bala hhayi ngoba bathanda letinhlitiyo tabo tinesifiso sokuthi sifuna kuyofunza nebatali bayafisa kodwa umtali longanalutho nyalo uyeva ukuthi umntwana wakhe akakayitholi indzawo akanandzawo yokulala akanamali yekujika abuyele ekhaya sicelo sami lesikhulu kakhulu namhla ngifisa kucela ukuthi asibathwaleni noma ngawakho uyitholile indzawo umntwana laba labangayitholi nawe wakho lo mnyaka lotako kungenteka angayitholi kungenteka nasemkhathini weminyaka nje kube nesimo lesivelako kutholakale i-landlord yamkhipha kuningi lokungenteka kodwa ahead asesikhulekeleni bantwana mhlaba wonke mina ngiyacela ngicela kubomake labahlala kuNkulunkulu bobabe labahleli kuNkulunkulu tinceku emhlabeni wonke jikelele netincekukati taNkulunkulu ngithi asesisukume ungayi ngekuthi wena ude umntwana losekasesikolweni noma bami bantwana bonke sebacedzile usane batukulu usasene bantwana labanye labangahle umntwana womntwana wakho phela mtukulu umntwana wakho umntwana lo angumntwana wabhuti wakho umntwana wakho ungayi ngekuthi wena awuna labanye basasene abantwana labasema-crash bangatitshela ukuthi ngikhuleka ngikhulekela ini ngifelani uthi Davide uphi lengingamendela umusa ngenxa yaJonathan bathi ukhona Mephibosheti Mephibosheti wathola umusa ngenxa yokuthi Jonathan baba wakhe bekamunye na naDavide asita alekelela Davide lapho baba waJonathan bekafuna kumbulala kuDavide kodwa Jonathan sonke isikhathi bekamtshela liplan lababa wakhe manje uma seafile Jonathan uyabuya ekhaya kaSawula Davide ukhumbula umusa lowawendela eh nguJonathan nawe uNkulunkulu angakukhumbula lo mthandazo lo utawukhuleka nyalo umntwana wakho useChrist lesinye isikhathi ungasekho nasemhlabeni kube nalabatawuvuka bakhulekela abantwana mhlaba wonke newakho umntwana utawube alapho asesibakhulekeleni ebantwana basetinkingeni especially labalala emigwaqeni bete nemali yokubuyela emakhaya mina ngicela ukuthi sikhuleke sonke asikhulekeni kodwa before sikhuleka ngifuna kufunza nayo incwadi lelapha ku-Isaya 41 nibaphe eh, nesiqiniseko bantwana ukuthi batawuphepha eh Isaya 41 verse 10 ngakho ke ungesabi ngobe mina nginawe ungajabhi ngobe mina nginguNkulunkulu wakho ngitakuqinisa ngikuside ngiyaku ngiyawukuhamba kubamba ngesandla sami sekudla lesilungile uthi uNkulunkulu ungesabi ngoba mina nginawe ungajabhi mina ngitakuqinisa ngikubambe ngesandla kusho uNkulunkulu uqobo usho kumtali lokanemntwana lekalele ebaleni usho kumtali lekafisako kwenta kodwa uyahluleka usho konke letimo asikhethi bala lemntwana thina ukuthi sikhulekela amandiya sikhulekela amachina sikhulekela abelungu sikhulekela bonke abantwana ngoba tonke letinhlanga leti lesibukako njengoba sibona abantwana bethu bafunza nebantwana bebelungu bafunza nebantwana bemani bafunza yonke lemi tonke letinhlanga sethi tonke wonke lama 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 cultures noma leto tinhlanga banebantu bakhona labahluphekile uNkulunkulu wemusa kunebantu kunemntwana wemlungu leka lekanzinzako nyalo lokhu sikhuluma thina sathi ukuthi hawu mlungu mlungu unemali mlungu nabo banabo bantwana labaswele bakhona nebantwana labahluphekile kuto tonke tinhlanga emhlabeni uthi uNkulunkulu ungajabhi mina nginawe ngitakusita ngitakubamba ngesandla sami sekudla uma thina sisakhuleka labantwana bethu batawuphindze bavikeleke ishelter yelizulu the time thina sikhuleka sikhuleke ekujuleni kwetinhlitiyo tethu siphakamisa umkhuleko siya kuNkulunkulu sithi labantwana bayaphepha laba labangakatitholi tindzawo lababhaqe khona baba safe ngisho isigebengu ngesibabone labakhona khona ngoba uNkulunkulu utabavikela utabavala ngifuna kuyifunza nangesingisi ngoba la sikhuluma ngetimfundziswa ke la Isaiah 41 is, is Isaiah 41 verse chapter 41 verse 10 Isaiah chapter 41 verse 10 Do not be afraid I am with you I am your God let nothing terrify you I will make you strong and help you I will protect you and save you Do not be afraid I am with you kusho uNkulunkulu God says so kubo bonke labahle to everyone who is worshiping God to everyone who trusts in the name of God kubo bonke labo labathembe uNkulunkulu namhla ngisho nje ngithi uthi uNkulunkulu do not be afraid I am with you I am your God let nothing terrify you I will make you strong and help you I will protect you and save you uthi uNkulunkulu utakuvikela I will protect you and say kude lokutawenteka wena ungumtali usekhaya uyakhala nyalo ukhalela mntwana wakho labanye abantwana bagcina athi mama angikayitholi indzawo sengithole umsebenzi ngiyoya esikoleni next year usho lo mntwana sewuthole labo gebengwana bekuthatha abantwana bobayenta ama-servants bayobasithengisa bathengise emtimba yena athole akakawutholi umsebenzi landzelela nawumtali kungavela lesimo leso usuke umntwana wakho angazi hamba uyofika la kade awuthi yena usebentela khona uyobuka ukuthi kwentekani nebatali lesinye isikhathi kuyadzingeka ukuthi baye bayofinyelela la bahlala khona abantwana angathi umntwana ngisejozi lo munye usemafletini wente uvule ibhizinisi yakhe yekushaya msindo le mali lomthumelela yona wenta tinto letingekho letiseceleni kodwa namuhla ngithi asikhulekeleni bonke bantwana umhlaba wonke awusukume bonke bomake labamthemba kuNkulunkulu bafundisi eh bobhishopi eh itincekukati bomake labahlala kuNkulunkulu asikhaleni mina ngifisa ukuthi sikhale ngiyanicela asikhaleleni abantwana bethu uNkulunkulu utasiva asezulwini lakhe abese uyabasukumela labantwana nyalo siyacala siyakhuleka nawe la ukhona khona khuleka khala kuNkulunkulu asikhaleni kuJehova babe wethu losezulwini uNkulunkulu wemusa babe uthembekile uNkulunkulu weluthando uNkulunkulu wesihawu nanguya umntwana kulesa siganga nanguya naloya ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha babiyele Jehova wethu sita kuwe babe siyatithoba siyatehlisa Sita kuwe Jehova sicela usithwale usithwalele bantwana yonke imikhakha tonke tindzawo tonke tikolwa nkulunkulu wemusedude nakhashane kakhulu nasemakhaya nkulunkulu lothembekile nkulunkulu longahluleki babe labanye bayitholile indzawo kodwa labayithole khona abahlalanga kahle sithi liso lakho liyabona indlebe yakho iyeva konke kubukwe nguwe babe wethu losezulwini sicela luthando lwakho lwehlele kuwo ishelter yakho yehlele bambonye babe ngemaphiko akho bavikele somandla egameni likayisenele ndodane kamoya ingcwele labanye titha tabo setiyahleka kuthi abakayitholi indzawo makhelwane azaphume ahlole athi nimbona unjani makwazi bani ngoba siyeva ukuthi umntwana utawujabha batawujabha ngoba uNkulunkulu utabajabhisa uNkulunkulu utabahlulekisa ngeke sitha siphumelele sithi babe losezulwini sita kuwe siyatithoba sita kuwe siyehla sinikele abantwana umhlaba wonke nanguya naloya uyasitakala naloya uyasitakala. bantwana naloya mndeni futhi uyaphakanyiswa uNkulunkulu wemusa babambe babe bantwana ngesandla sakho babambe ubafihle uphinde ubavikele njengoba ushile evini lakho ukuthi utabavikela utababamba ngesandla sakho semusa ngisho njalo ngithi babe sisukumele Sisukumele dwala lemadwala, sisukumele ngonyama kaJuda, umhlaba sewaba mubi. Labanye bobabe nababona abantwana bemantombazane babona into nje lebangatentela kubo, kodwa bavale nabo labo. Vala babe konke kungendeki kubantwana bethu, bafihle moya loyingcwele, bafihle dwala lemadwala. Nananguya umntwana uyayithola indzawo uyajabula, naloya uyayithola uyajabula, naloya uNkulunkulu wemusa sifuna kubona inhlokoma emhlabeni bantwana bethu basitakala nalabo labatawugcina bangayitholi indzawo bamuke baphephe bamuke baphilile egameni likayisenele ndodane kamoya ingcwele phakama ngonyama kaJuda phakama dwala lemadwala siyakunxusa somandla Wena wedwa uNkulunkulu wemusa, wena wedwa uNkulunkulu loneluthando, wena wedwa uNkulunkulu lonendlebe, uNkulunkulu lobonako, uNkulunkulu babe uthi konke kuyenteka kuwe, uNkulunkulu wetimangaliso uthi lokungenteki kubantu lokungenteki kithi babe kuwe kuyenteka. Kungako sita kuwe siletha abantwana Kungako babe sita kuwe siyatithoba siyatehlisa sithi thatha indzawo yakho somandla thina ngekwethu siyahluleka ngeke vele size sikhone ngoba umntali nakangala akakuboni lokwenteka le bavikele ngisho ebusuku Jehova ubavikele emini ubaphe lebangakudla babiyele Jehova lothembekile bafihle babe losezulwini emfantwini wakho welizulu ngiyakholwa ngiyathemba ngiyakholwa Jehova ngiyathemba sewuqalile umsebenzi uyawenda sewuqalile babe uyatifeza tifiso tethu sibatali tifiso tetinqeku umhlaba wonke jikelele kuthi sisukumele edwala lemadwala nanangu yamntwana msite naloya msite naloya sebayambamba bamphakamela naloya sebayamsita uNkulunkulu wemusa kungoba wena sewusivile ukukhala kwethu kungoba wena sewusisukumele kubantwana bethu bavikele Jehova bavikele uNkulunkulu wemusa nakulesa strati labalala khona bende emagroup balala khona babe babiyele ubafihle encebeni alakho labalele khona noma ngabalele baleni kube neshelter elizulu tingilozi takho babetela izulu tibabiyele kuze kuse nabavuka bathi besesilela sikabonile ukuthi kwentekeni ngoba wena Jehova awudeli awulali uNkulunkulu wetimangaliso mana njalo somandla mana njalo dwala lemadwala egameni likayisenele ndodana kamoya ingcwele kuze kube phakathi amen ngiyayithanda ke le ngoma lethi enhliziyweni yami thulisa Jesu la umoya ovunguzayo uthule kuthinya lapho sibhodla lapho sibhodlisitha hawusho numoya wa ungikhumbule ungikhumbule nkosi uba besandla bamba abantwana bethu babe ngesandla ubakhumbule ubafihle lapho sibhodla sitha babiyele ubagubedzele ngebuthathu bakho belizulu ngebungcwele bakho belizulu ngenkatimulo yakho yelizulu ngoba wena unguNkulunkulu longahluleki unguNkulunkulu losiqalo uphinde ube siphetho unguNkulunkulu loyinsindziso yethu siyabonga babe losezulwini akekho lofana na haleluya Jehova.